Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, емисијата во Центарна телевизија Алфа. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да ја знаеме вистината. Вечерва, почитувани гледачи, ќе може да погледате две телевизиски интервјуи, ексклузивно интервју со Војслав Шешел, или еден од најпопуларните политичари на Балканскиот полуостров, и второто интервју со Божидар Џелич, генералот или командантот на Белградскиот корпус, човекот кој таа 2001 година ја обезбедуваше таа македонска-албанска граница. Значи, две интервјуа, 50 минути, останете со нас, сигурно нема да зажалите. Дали има потреба да се каже нешто за Војслав Шешел? Се разбере дека не. Изминатите 4 емисии, ние во најголем дел ја анализиравме американската политика. По изминатите 4 емисии, вклучително и последната емисија со Љубиша Ристич, кој беше клучен американски играч во опкружувањето на Слободан Милошевиќ, и тоа е човекот кој всушност беше главната американска алатка околу Слободан Милошевиќ, и преку Слободан Милошевиќ требаше да биде спроведена таа американска политика на територијата на Балканскиот полуостров. Значи, вклучително Љубиша Ристич беа луѓе кои анализира американската политика. Вечерва ќе може да погледате интервју со Војслав Шешел, кој не крие дека е наклонен кон руската политика. И се обидуваме во емисијата во Центар, почитувани гледачи, да направиме одреден баланс. Иако јас сметам дека американската политика е долгорочна, најперспективна и најпосакувана за Република Македонија, за да може нели да бидат опфатени сите сегменти на една политичка анализа, во оваа емисија ќе може да проследите неколку руски анализи и ставови преку Војслав Шешел, што не очекува во Република Македонија и на Балканскиот полуостров. Значи, интервјуто со Шешел ќе трае околу 25 минути, одлично интервју, погледнете го интервјуто, сигурно нема да зажалите. На крај се смиривте со македонскиот народ? Па ја мислим да су пред Македонијом нова искушења и да е македонски народ сватио šta su mu namenile zapadne sile. I on se zbog toga buni. Desila se jedna vrsta puča u Makedoniji, koja je izvedena kriminalnim radnjama. Na glasanju u makedonskom parlamentu o promjeni državnog naziva kupovani su glasovi opozicione stranke VMRO. Milioni evra su dati. I to je izglasano na nelegalan način, kriminalnim radnjama. Volja makedonskog naroda prema mojim saznanjima je sasvim drugačija. Makedonski narod neće dozvoliti nikakva poniženja. I ja mislim da će se oni izboriti za nove vanredne izbore. Ето, сме Шешел, ние, например, во историјата имаме гледано како се менуваат државни граници. Има војна, некоја добива, некоја губи војната и се менуваат државни граници. Сега имаме прв пат да гледаме како се менува име на една држава. Нема војна, има хибридна војна на 4 години. Može neka država da promijeni ime, ali svojom voljom. Na primjer, Gonja Volta je promijenila Burkina Faso. Gonja Volta je bio strani kolonijalni naziv, a Burkina Faso domaći. Takvih slučaja bilo. Kongo je promijenio u Zair. A to nije nametnuto s polja. Kad se s polja nameće državni naziv, onda je to uvreda za naciju. Гледате сега, силна една меѓународна сила дојде и беше сконцентрирана во Македонија. 4 години се водеше операција која на крај треба да резултира со промена на името. На 30 Прво е променен режим. Да. На силу. Да. Па имаме 30 септември. Aktivnostima tajnih službi zapadnih. Oboren je režim Nikole Gruevskog i stvoreni su uslovi da na vlast dođe Zoran Zaev, koji je eksponent zapadnih sila i eksponent albanskih lobija u Makedoniji. Pazite jednu stvar. Ako ostane ova vlast, on će dati sve moguće ustupke Albancima. Već im je obećao Makedoniju kao dvojezičnu državu. Makedonci će bežati pred Albancima, veliko iseljavanje najviše u Australiju, koliko ja znam, Makedonaca. Albanci imaju pretenzije sve do Vardara, imaju pretenzije iz Skoplje da bude njihovo, a Zapad igra na kartu Velike Albanije, pogotovo Amerikanci. To se vidi na primjeru Srbije, na primjeru Crne Gore, čak i na primjeru Grčke. Grčkoj ne pomaže ništa što je članica NATO. I tamo su albanske pretenzije na severni epir vrlo izražene. A Amerikanci su odlučili da to bude njihovo trajno uporište u Evropi, odakle mogu svaki čas novu krizu u Evropi izazvati, gde mogu imati
sigurno utočište za svoje vojne baze, da im mogu imati dugoročno poslušan režim i oni idu na to. Što se sluči na 30. septembri? Znači, cijela jedna operacija na 30. septembri trebaše kulminira so promjene ili so glasanje na makedonskog narod za promjene nimatu. I to ne se sluči. Makedonskog narod... Na referendumu Makedonci su ogromnom većinom odbacili promjenu državnog naziva. Znači, nema koji ne beše. Merkel, potpredsjednik Amerika, ali Makedonci su se nacionalno osvestili. U početku su bili u zabludi, smatrajući da im zapadne sile misle dobro, da u njihovom interesu povlače poteze i da će im oni ispuniti obećanja, da će zaista Makedonija biti integrisana u Europsku uniju, da će to poboljšati ekonomski standard i tako dalje. Ali onog trenutka kad je izbila prva pobuna Albanaca u Makedoniji, počelo je veliko teženje makedonskog naroda. I Makedonci su sad potpuno osvešćeni što se toga tiče i ubeđen sam na sljedećim izborima da će zbrisati Zorana Zajeva i te prozapadne partije. Dobro, smo išli. Pazite, i Nikola Grujevski je nekada bio prozapadno orijentisan. Pa je shvatio. Neki su u Srbiji bili prozapadno orijentisani pa su shvatili. Pa sam Vučić u početku, kad se odmetnuo od Srpske radikalne stranke, bio je prozapadno orijentisan, Europska unija još uvijek drži Europsku uniju u svom kabinetu, ali sad shvata da nam Zapad ne želi dobro. Dobro, kakva će biti kaznata, znajte, to ponižuvanje koje međunarodna zajednica го doživo na 30. septembri, kad što makedonski narod ne glasa na referendum za promjenu imето, znači сега vjerojatno treba da slijede na kazna. Kakva će biti kaznata spored vas za makedonski narod? Prva kazna je izvršena. Natjerali su parlament da izglasa ono što je referendum odbacio. Da go poniže od parlamenta. Ponižen je do kraja. I to je ponižen kupovinom jednog broja poslanika. Novčanom kupovinom. Milionima evra. Poslanici su kupljeni da glasaju protiv interesa svoga naroda. To je suština. Treba sami, znači da se samo ukinime. Nije drugi, tuku sami. I odmah su na zapadu rekli, nije važan referendum. Čak su rekli, pobjedila je opcija Zajeva na referendum, je li tako? Pa rekao da je referendum... Ali nije izašlo više od polovine... Da, 33%. Jeste, kaže, pobjedio je na referendum. A ko je izašao najviše Albanci, je li? Albanci ne žele dobro Makedoniji. I što će se slučuva сега? Според вас. Имавте секојаш одредени катастрофични сценарија? Pa ja se nadam da će Rusija biti sve moćniji faktor na Balkanu i da će to biti spas i za Srbe, i za Makedonce, i za Bugare. Možda i za Rumune, ali bar za Srbe, Makedonce i Bugare. Ja računam slovenski pravoslavni narodi da će se izvući iz zapadni kanči. Ето смо нешечер Бугарија е веќе 10 години перманентно во кризи. Или доаѓа или Ona je neprekidno u krizi, ali su svi režimi prozapadni. Ali u narodu vrlo je jaka ruska opcija. Veoma jaka. Ja imam i prijatelje Bugare i imam neke kontakte i znam situaciju. Dobro, ta vaša ideja za pravoslavnu uniju. Pa, pazite, nije to samo pravoslavna unija, to je istočna unija. Да, тоа делуваше утопистички пред една година кога разговаравме. Ali sad je realnost. Па да, гледате, пред еден месец премиерите или председателите на Србија, на Романија, на Бугарија и на Грција најавија заедничка кандидатура за светско првенство у фудбал. Значи, таа унија функционира на еден или на друг начин. Dobro, bojim se da je to utopija. To svetsko prvenstvo u fudbalu, tu treba ogroman novac. Govoram kako ideja. Jeste, ali mi nemamo taj novac i ne treba se s tim zanositi. Osim Turcija, to se 3 ili 4 države. Jeste, ali pazite, ja nisam tu da se velike pare na to bacaju, jer to mogu samo države koje imaju višak novca. Naše države nemaju višak novca. Ali ekonomska saradnja s Rusijom pre svega. Vidite šta su Bugari sebi uradili? Pre nekoliko godina Bugari su sami sebi pucali u nogu. Imali su povoljan ugovor sa Rusima o gasovodu, o južnom toku.
Некаде 3 милиарди долари годишно ќе поминува пари низ Бугарија. 10 milijardi su oni otpisali u startu. Jer je projekat koji su nudili Rusi bio vredan 10 milijardi. To nije samo bio gasovod, nego je to bila i neka tamo Тоа е нуклеарна централа. nuklearna centrala, to je Kozloduj, kako se Kozloduj zove. треба да се затвори, Белане да се отвори. Jeste. I tu je još Бургас, Александрополис, он е нафтовод. naftovod, Crna Gora do Egejskog mora. jeste. I to je ono što je vredilo ukupno 10 milijardi evra. И Бојко Борисов секој момент и секоја прилика користи да каже ние се откажавме од 10 милиарди евра. Дури тоа на средбата со Путин го I кажа. ništa Evropska И се unija nije извинуваше. nadoknadila. Da. I sad su Turci dobili taj gasovod. Така е. Umjesto da direktno dobijamo od Rusa preko Bugarske, sad ćemo taj gas dobijati preko Turske. Pa je to glupost najveća moguća. И добро, ќе има ли A Nemačka se suprotstavila Južnom toku, a sa Rusijom gradi novi severni tok. Jedan je već urađen, pa rade još jedan, uskoro će biti završen. Je li to principijalna politika? пред 3 недели лидерска средба, 4 премиери или председатели на Србија, Романија, Бугарија и Грција. Ето. Најавот кандидатура за светско првенство. За светско Па да, првенство. па да. Тоа е нуклеус на нова православна унија. Нема Македонија, нема Република Српска. Pa nema, pa nisu, Znači, to se- Makedonija i Republika Srpska se u tome ne računaju. Kao ni Kosovo, to su sve teritorije. To je nejasno, to je otvoreno, to se drži otvorenom da bi se ovo drugo moglo napraviti. I sad šta imamo? Imamo Rumuniju, imamo Bugarsku, imamo Grčku i imamo Srbiju. Jel? Pa nema Dimitrova i nema Tita, ali ima Balkanske federacije, ima nekakve zajednice naroda u jednom mogućem trenutku, nekada kad nekome bude trebalo, na nekoj međunarodnoj konferenciji da se nešto dogovori, da se to napravi. Mislim, od svih tih zemalja Grčka je bila još pod građanskim ratom kad je Jugoslavija ulazila u NATO, koji još nije ni postojao. Без Турција, тоа се првата и втората Балканска војна. Државите кои учествувале. Pa evo nas. Pa, 110 години подоцна. Pa jeste, ali šta je Turska? Šta je problem sa Turskom? Šta je sad sve ovo što se desilo? Šta se desilo u Siriji? Šta su Rusi uradili u Siriji? Zašto je rat u Siriji uopšte? Pa Katar ima najveće rezerve i najveći izvoznik prirodnog tečnog gasa, u stvari ovog gasa koji je napravljen da bude teči, da bi mogao se transportuje, jel? Pa čim je Katar krenuo da radi na tome da napravi gasovod koji će ići preko Iraka i preko Sirije do Turske, pa zatim u Evropu, pa tog časa su Rusi se iskrcali u Siriji i rekli ček, imamo mi naš gas, ne treba nama gas iz Katara ovamo. To je cela priča o Siriji, da mi svi pričamo ne znam šta. Amerikanci hoće da prave taj drugi gas. Zašto se prave gasovodi? Te južni tok, te ne znam da li je ovo, da li je ono, gasovodi služe da se postavi svoja vojska koja će da održava taj gasovod. Znači, plasiranje svojih vojnih efektiva tamo gde se tobož pravi gasovod. I onaj gasovod Nabuko, koji nikad nije imao ni 1 gram gasa, ni odakle, ali je imao plan da se postavi taj Nabuko gasovod i da se tu instalira vojska uz taj gasovod. I to je cela priča. Svi ti gasovodi su samo pitanje kuda će proći i iz toga mi razumemo šta će se dešavati geostrateški. Ako prolazi kroz Moravsku dolinu, pa mi znamo šta nas čeka. Zašto su Rusi seli na Pasuljanske livade i na Bagdanski tesnac? Pa zato da tu da ne može da prođe ništa sem njihovog gasovoda. Samo njihov gasovod tu može da prođe. Ista stvar je sa Makedonijom. Hoće li Kinezi napraviti tu prugu? Hoće li Kinezi napraviti taj autoput? Hoće li ta stvar ići sada? To neko mora da se o tome dogovori. Sa kim? Pa sa Amerikancima koji drže vojsku tamo. Ако Сашо Мјалков е во затвор, ако Хашим Тачи се обидува да воспостави комуникација со Владимир Путин и имаат средба во Париз некаде пред 2 недели, ако му се случуваат крахови и протести на Бојко Борисов, нели тоа се постава тука прашањето дали таа цела структура на ЦИА која изминатите 10 или 15 години владееше во одредени балкански држави, сега се пушта низ вода. Тоа е едно од прашањата кои ќе го анализираме и со кое ќе разговараме или околу кое ќе разговараме со Војслав Шешелј. Шешелј, имате ли чувство дека структурата на ЦИА се менува на Балканскиот полуостров? Се клати Бојко Борисов, гледате што се случува во Македонија, поранешниот шеф на тајната полиција пред неколку дена заврши во затвор, поранешниот премиер
избегува или бега од Македонија, то не бега директно преку Србија, туку преку територија на земји членки на НАТО структурата. То не може да се случи. И што е преку Србија? Да, влага на крај, меѓутоа излегува преку Албанија, Црна Гора и подоцна влегува во Док е Србија. био на територiji Srbije, štitili su ga četnički bajoneti. Bio je apsolutno bezbedan. 12. novembra u 5 sati ujutru prešao je granicu srpsko-mađarsku kod Horgoša. Ja sam potpuno upoznat s tim što je bilo. Dakle, Srbima je u interesu da se on sačuva. Da je otišao u zatvor, ja sam ubeđen da bi ga ubili tamo. Ne bi ga ostavili u životu. Organizovani nekog kriminalca potkupe da ga ubije, tog kriminalca posle provizorno sude, šta ih briga posle? Posle i tog kriminalca mogu da ubiju. Sete se kad je Jack Ruby ubio Lee Oswalda, optuženog za atentat na Kennedyja. Posle izvesnog vremena ubijen je i Jack Ruby. To se tako radi, poravna se. Nikola Grujevski je izrastao u veliku figuru. I predsjednik Ivanov isto tako. Oni čvrsto vode nacionalnu politiku. I zbog toga i mi mnogo cenimo i poštujemo. Божидар Джелич беше на чело на Белградскиот корпус. Белградскиот корпус можеше да интервенира кога беа оние немири 5 октомври кога Слободан Милошевиќ е сменет од власт во Република Србија. Божидар Джелич не реагираше или војската не излезе на улици. На тој начин се случува 5 октомври и превратот во Република Србија. Интервјуто со Божидар Джелич трае некаде околу 30 минути, 15 минути ќе може да погледнете во емисија, 15 минути во наредната емисија. За почеток со Божидар Джелич разговараме за едно друго бегство, не бегството на Никола Груевски, туку бегството или дезертирството на Талат Џафери. Вие го спомнавте пред малку во интервјуто градот Пирот. Во градот Пирот на служба беше Талат Џафери, сега председател на Собранието на Република Македонија. Кога е официјалната посета на Талат Џафери на Србија, ви имате напишано во Правда, ако не се лажам, еден текст кој е Талат Џафери. Може ли за нашите гледачи да кажете кој е Талат Џафери? Da, ja sam napisao jedan tekst, ali mi kao opozicijona stranka nismo mogli da utičemo na to da se njemu zabrani dolazak ovdje u Skupštinu. Ali niko od nas nije bio tu kada je on dolazio. Talat Џафери je bio je profesionalni oficir JNA. On je završio vojnu gimnaziju u Beogradu, poslije toga je završio vojnu akademiju kopnene vojske. Bio je na službi u Pirotu. U Pirotu je imao praktično sve uslove, tamo je i njegova supruga dobila posao, bilo je blagajnik u Pirotskoj brigadi. Значи не само што е тој старешина во Пиротската бригада, тука неговата сопруга е вработена како благајник во Пирот. Da, u vojsci. Значи си има покажано. Ne, sve je. Има заслужено, значи U odnosu na druge starešine, on je bio povlašten jer je bilo dosta starešina čije supruge nisu radile. Upravo zato što je Albanac, njemu je data mogućnost da i njegova supruga radi u kasarni. Da li je to bilo negde 2000. ili 2001. godine iz Pirotske brigade 91. Da. Jedan bataljon je prebačen u Kuršumliju. Тука во централна Србија. Jer se u Kuršumliji se nalazila brigada ENA, ona znači koja nije imala, do tada nije bila aktivna i tad je ona aktivirana. Jedan bataljon je došao iz Pirota i u tom bataljonu je došao Talat Џафери. Ljudi koji su sa njim radili kažu da je i tad moglo da se vidi da je on deluje sa pozicija albanskog nacionalizma. Ali smatrali su da je vrlo sposoban jer kao da se pripremao za vreme koje dolazi. Izučavao je sve vrste naoružanja i bio je dobar. I snajperista, strelac, za rukovanjem mitraljezima, minobacačima i svim oružjem koje je imala pešadija. Opčinjen je bio sam. Što тогаш се подготвува. Da. I ne znam tačno u kom mesecu. On je mogao normalno da ode iz vojske, jer se to dešavalo. Napiše se samo zahtev koji se reši u roku 2-3 dana. I ti se pozdraviš sa svojim drugovima i odlaziš u civilstvo. On to nije učinio. On je preko Albanaca koji žive u Pirotu, da to nisu znali njegovi drugovi iz kasarne, prodao svoj stan u Pirotu.
Njegova žena kao blagajnik je pokupila ceo novac koji se nalazi u kasi i plate od svih vojnika koji su trebali da dobiju u Pirotu. U to vreme to su bile prilično velike pare. Минатата емисија Љубиша Ристич или главниот американски играч по таа Србија на Слободан Милошевиќ направи анализа дека ќе мора да дојде до меѓународна конференција на која како така ќе се најде решение на балканскиот и на македонскиот проблем. Војслав Шешел на таа тема размислува на следниот начин, дека веројатно ќе дојде до одреден конфликт и дека веројатно големите сили ќе мора подоцна се договорат врз база на резултатите на тој конфликт, меѓутоа да не објаснувам јас, Војслав Шешел на тема што не очекува наредниот период. И што ќе се случи според вас? Трет пат ви поставам прашање. Регионот има едно 7-8 невралгични точки. Македонија е една од тие невралгични точки. Ali se veštački pravi ta neuralgična tačka. I to veštačko što se pravi, kako može da završi, gospodine Šešelj? Može da završi čvršćim dolaskom Rusije na Balkan. To vjerojatno će počekati malko. Ako ne se sluči to brzo, što može da očekuje regionot? Ja računam da će doći do sporazuma između Rusije i Amerike oko podeli interesnih sfera. Na Balkanot? Da, i da je to za nas najveća šansa. Da se nađemo u ruskom zagrljaju. Kako bi bila podeljena ta interesna sfera? Pa ja mislim pravoslavne zemlje. Nisam siguran 100% za Rumuniju, ali za Srbiju, Makedoniju i Bugarsku da bi to bila ruska zona uticaja. Romanија, нели, поради јазикот и поради оно историско наследство, таа смета секојаш дека да, ali pazite, православна, а Rumuniju со друга su нога е Rusi oslobodili iz turskog ropstva, kao i Bugarsku. Rumunija je, zahvaljujući Rusiji, dobila nezavisnost. Dobila je najveće teritorijalno proširenje. И што ќе правите со албанците вие на Косово? Тие веќе најавија дека ќе формираат своја армија. Ние снимаме интервјуто 22 ноември, 28 da se ноември. ovde zaoštrava Е ден на албанската situacija. азбука. Pa ne znam da li će baš 28. novembra da formiraju tu armiju, ali rade na tome i podržavaju ih zapadne sile. Ali ako dođe do promene interesnih sfera, kajte se mešaju ponovo. Добре, велите дека додека поминал низ Србија, Груевски е под контрола на српските четници. Меѓутоа тој излегува од Македонија и влегува во Албанија. Зошто на Албанија, например, би одговарало Груевски, кој беше означен како најголем албанофоб во Република Македонија да помине преку нејзина територија. Тоа се земи членки на НАТО и Албанија и Романија, односно и Црна Гора. Во моментот кога влегува Груевски на нивна територија. Zaboravljate da je predsjednik Albanije trenutni pak hrišćanin. Или Рмета. Da. On je hrišćanin, koliko ja znam. Јас не знам, немам информација за тоа, меѓутоа или Рмета баш христијански. A i predsjednik vlade isto tako. За него да. Еди Рама ми Prema делува. tome je neka i diplomatska igra igrana. Некоја игра. Da. Naše je bilo, kad pređe na granicu Srbije, da ga sigurno otpratimo do granice Mađarske. I tu je bio 100% siguran. Еве го вториот дел за дезертирството на Тала Џафери, за некој бегство, за албанците веројатно херојство. Божидар Джелич на тема како Тала Џафери дезертира од JNA. On je iz svoje kasarne u Kuršumliji uzeo svoje uniforme, od oružja je uzeo samo službeni pištolj koji nije imao pravo, znači, da odnese. Uzeo je i pravila, razna pravila, borbena i pravila za naoružanje i krenuo je za Makedoniju. U rejonu Podujeva, na punktu u Podujevu ga je zaustavila policija. I on se predstavio da je pekar koji radi u Srbiji, da ide u Gostivar kod rodbine. Imao je ličnu kartu, ono običnu kao i svaki čovek, znači civilnu ličnu kartu. Međutim, kad je traženo da otvori svoj gepek, policija u gepeku videla uniforme, videla vojna pravila i onda ga pitala ko je on stvarno, jer su ga zadržali na punktu, nisu htjeli da ga puste dalje. I onda je on izvadio vojnu legitimaciju i rekao da je on, tad je bio da li poručnik ili kapetan. Policija je pozvala komandu Prištinskog korpusa i rekla mi smo zaustavili čoveka koji se zove Talat Џафери. Da li je on vaš? Jer se prvo predstavio da je pekar. Oni su iz Prištine javili da to je naš oficir iz Kuršumlije
u redu je sve, pustite ga. I policija je jednostavno mu rekla da može da produži put. A iz komande Prištinskog korpusa oni su već imali ekipu od bezbednjaka, vojne policije u Kačaniku. I oni su očekivali da će on ući u Makedoniju preko Kačanika. I hteli su da dokumentuju krivično delo, znači bekstvo iz vojske. Znači nisu znali još uvijek da je opljačkana kasa u Pirotu, ali računali su, vidjeli su da ima oružje i tako dalje. I oni su ga tu čekali sa kamerama, da ga znači zaustave, da ga snime i da ga posle toga napišu krivičnu prijavu i odvedu u zatvor. Ali on je ipak bio, izgleda, pametniji. On nije otišao na taj glavni prelaz, nego onaj sporedni prelaz, jeli preko Globočice. A oni nisu pokrivali taj prelaz. I on je tako ušao u Makedoniju. I vrlo brzo je u makedonskoj vojsci aktiviran ponovo. I vi dalje sve to znate vezano za njegovu 116. brigada, komandant Forina, ulogata njegova, vtorото dezerterstvo 116. brigada od Armijata Republika Makedonija. A zatim njegova uloga u pogibi pripadnika specijalne jedinica policije i tako dalje. Ali to je ono što mi imamo tek onako saznanja. Ovo što se dešavalo dok je bio u našoj vojsci je apsolutno provereno, jer ja lično sam razgovarao sa mnogim njegovim klasićima iz vojne gimnazije i sa onima koji su zajedno sa njim radili. Една ваша проценка, што очекувате? Ке има нови конфликти на Балканот, доека не се договорат Руси и Biće Американци? novih konflikata, sigurno biće još nestabilna situacija. Vidite, ovo sad je pravi ekonomski rat, jer Albanci žele da ugroze ostatak Srba na Kosovu time što će zabraniti isporuku roba iz Srbije. Taksa je sad 100% u odnosu na vrednost robe, što niko ne može da plati. I ne mogu da opstanu onda Srbi tamo. Moramo tražiti rješenje kako da snabdevamo Srbe. Nije nam bitno što Albanci neće da kupuju našu robu. Iako je i to ekonomski gubitak veliki. Nije bitno. Ali moramo obezbediti da Srbi na Kosovu mogu nesmetano da se snabdevaju sa robom iz Srbije. I na tome ćemo istrajati. Северно Косово имате сили да го браните, бидејќи имавте 2 или 3 ситуации кај што србите, српскиот народ, српските официјално Slušajte, ako dođe do oružanog obračuna, nama je Rusija garancija da se NATO ne smije mešati. Nema više bombardovanja Srbije. A naša vojska je u stanju da povrati celu teritoriju Kosova. Ako dođe do toga. Хашим Тачеви се прошета тамо по Газивод, или како се каже тоа езеро. Плюс тој престаник Ѓурич беше низ Приштина носен како заробеник класичен. Видите, и српската држава тоа го дозволила. Знаете, вие можете да говорите Jeste, што ali ako dođe stani pani do obračuna, neće se oni dobro provesti. мислите русите ќе се мешат? Ja mislim. Мислам дека руските проценки е дека не сакат нова Сирија на Балканскиот полуостров. Ja Повеќе од mislim. 200.000, повеќе од 200.000 загинати и сели Ne разрушени градови. ne zna se unapred koliko će biti poginulih. Тоа се руски проценти. Ali je jednostavnija situacija ovdje nego u Siriji. U Siriji su Amerikanci uspjeli da izazovu unutrašnju pobunu. U Srbiji ne mogu. И што очекувате? Ве се гледате, сите се наоружуваат, сите се во некоја паника. Кога е човек во паника, велат дека тоа најмногу грешки се прави. Кога човек најмногу убива, кога е во паника, има пиштол во рака. Што очекувате да ќе се случи со регионот? Ja bih voleo da u regionu vlada mir. Сите тоа ви сакали, меѓутоа ко рационални Svaki normalan čovjek, мораме да правиме проценка што не очекува. pogotovo svaki vojnik, uvijek želi da bude mir. Međutim, i neki moji kontakti preko prijatelja u makedonskoj vojsci, makedonska vojska je ipak u težoj situaciji nego što je recimo srpska vojska i tako dalje. Iako ni nama nije lako, ali upravo zbog toga što
što je to mešovita vojska, što položaji se u toj vojsci se sad dele. Do včera nekoj što se boril protiv vas 2001. godina, vi su komandanti. Sad su u istoj kancelariji. Na čelo na armijata. Treba da im verujete na te ljudi. Eto. С них сте се бориле, сега со них треба заеднички да војувате против некој друг. На сусреќу ми у Србiji to nemamo. Секој кој малку гледа понатаму, почитувани гледачи, значи не гледа денес за утре, или не води политика купи ден продај, значи секој кој гледа барем еден месец, или една година, или неколку години напред во еднината, му јасно дека во моментот на Балканскиот полуостров, вклучително и во Република Македонија, се случува операција на генерално чистење. Сите непосакувани сведоци се пуштаат низ вода и се остава или се создава простор една нова генерација да стапи на политичката сцена и да дојде на чело на државите на Балканскиот полуостров. Добро, после секоја голема криза, ЦИЕ ги чисти своите структури. Огромен број на поранешни шефови на тајни служби завршија во затвор, некој завршија и во Хашкиот трибунал. Тоа сега се случува во Македонија. Што тоа значи кога ЦИЕ чисти своји високи кадри? Дали тоа значи дека ја завршиле или дека не ја завршиле својата операција? Конкретно говорам Сашо Мјалков. Обично нису завршили. Ако и кажњавају, обично нису завршили посао. Бидејќи и Френки Стаматович, бидејќи не знам и Марковиќ, сите поранични шефови на српските тајни служби или завршија во српски затвори или завршија во Хак. Океј, има подосна привилегирани статуси, меѓутоа завршија во затвор. Тоа се случува во Македонија. Видите, код вас е министар полиције и шеф специјални единице био у Хагу. Министар полиције е ослобоđен. Љубе Бошковски. Да. И мeni je veoma drago što je on oslobođen. Сега еден од главните албански Jeste, ali zbog toga sam ljut na njega. On čim je izašao iz zatvora, on je počeo da napada Johana Tarčulovskog, koji je ostao u zatvoru. Johan Tarčulovski повторно е под притисок на казна затвор за оние немили сцени и настани што се случи на 27 април минатата година, се уште не разјаснети кој стоел и што стоел, меѓутоа 27 април на некој начин требаше да е македонска верзија на 5 октомври што се случи во Србија. Едно насилно менување на власта. Da. I Ljube Boškovski i Johan Tarčulovski su bili među nama Srbima veoma omiljeni u Hagu. Baš onako bliski prijatelji, dobri ljudi i sve ostalo. I meni je veliko razočarenje Ljube Boškovski, što se tako postavio nakon izlaska iz zatvora. Prvo nije smeo da se okrene protiv svog sapatnika i prijatelja Johana Tarčulovskog, jel tako? Nije smeo njega da optužuje. A posle je stupio u koaliciju s Albancima protiv svoga naroda. Македонија е мала и беше под притисок. Меѓутоа, ако почнеме да ја гледаме работата и од грчка перспектива, и Грција беше под сериозен притисок. Ниту една грчка влада до сега не признаваше дека зборот Македонија треба да биде. Ципрас се согласи на тоа, значи стравичен притисок и врз Грција се врши, и тоа од страна на Соединетите американски држави. Македонија имала многу веќу територија. Простирала се на Вајдарску, Егејску и Пиринску Македонiju. Srbija je oslobodila u Vajdarsku Makedoniju. Grčka Egejsku, a Bugarska Pirinsku. Danas je Makedonija samo tamo da je srpska vojska oslobodila, je li tako? Grčka je isterala najveći broj Makedonaca sa svoje teritorije. Makedonci su bili u pokretu otpora. To je pokret otpora koji je bio pod vodstvom komunističke partije, vodio se građanski rat i na kraju tog građanskog rata ogroman broj Makedonaca je proteran iz Egejske Makedonije, došao u Makedoniju ili selio u Rusiju, dosta i u Rusiju iselilo. Da, Romanija, Češka, Polska, Hungarija. Da. Tamo gde je bila Pirinska Makedonija, izvršena je bugarizacija. Da, celosna asimilacija na naseljenje. Asimilacija. Dakle, samo tamo gde je srpska vojska oslobodila, danas je Makedonija. Ali Makedonija danas ne pretenduje na teritorijalno proširenje, je li tako? I ona ne predstavlja opasnost ni po Grčku, ni po Bugarsku. Bugarska se i ne suprotstavlja. Šta znači onda to insistiranje na promjeni imena?
Samo poniženje. Da, poniživanje na jedan narod. Samo to. Само понижување на еден народ. Има најави дека војската на Косово ќе биде формирана на 28 ноември. Тоа е 3 дена од денот кој ќе биде емитувана оваа емисија. Меѓутоа, што на таа тема? Дали баш на 28 ноември ќе биде формирана војската или армијата на Косово? Дали таа војска денес постои и ефективна? Од разговорот или интервјуто со генерал Божидар Џелич. Сега ќе имат војска. Велат дека ќе објават на 28 ноември кога им е денот на албанското знаме. Дека веќе се планирани околу 300 милиони евра за купување на опрема од американската армија, американската војска. Значи, дадена е прекјутна согласност од американците да биде формирана таа војска на Косово, иако по договорите кои се направени околу Косово не требаше да биде формирана таа војска. Фактички, они су војску стално имали. Они никад нису демилитаризовали ОВК. УЧК или УЧК. Oni su uvek kao jedinice postojali. Oni nikad nisu predali oružje. Predali su samo jedan deo oružja i to onoga neispravnog i tako dalje. A u međuvremenu su nabavljali drugo, mnogo modernije oružje. Oni već 10 godina školuju svoje oficire u Turskoj, u Americi, u Nemačkoj. Svake godine se objavljuje konkurs za Tursku akademiju, vojnu akademiju i za vojno-medicinsku akademiju. I to je besplatno školovanje. Isto kao najveći donator opreme je Turska, Amerika i Nemačka. I neće oni davati pare. Oni će, kad je u pitanju oprema, praktično sve dobiti džabe. Противтенковски системи, 100 М1А1 системи, Тома М1-113А2 системи. Значи, тоа се системи кои сега се веќе во фаза на набавка. Вредноста нивна некаде околу 300 милиони евра. Значи, тоа се сериозни пари. To su sistemi koji su upotrebljeni u Siriji, jer Amerikanci su ih tamo dali. Nisu ih oni direktno dali ISIS-u, ali su dali onim umerenim, da kažem, pobunjenicima, demokratskim, a onda preko njih je to došlo u posjed ISIS-a. Tako da, to su sistemi koji su ovako stari, koji ih Amerikanci polako izbacuju iz svoje vojske, ali oni su vrlo pouzdani, vrlo dobri i vrlo opasni. Znači, ono što toga se podgotva za УЧК или за ОВК, за висока позиција во УЧК, уште кога е во Пирот, во касарната во Пирот, значи, велите, проучува оружје, значи, уште тога Штала Џафери е дел на тој систем. Još u JNA je postojala organizacija oficira koji su završili Vojnu akademiju u Zagrebu, Vojno-tehničku akademiju, i koji su završili Vojnu akademiju u Beogradu. Kada su došle one 90. godine, najveći broj, gotovo svi, su napustili vojsku. Najviše ih je otišlo u Švajcarsku i Nemačku. Negde u Švajcarskoj, to se malo zna, je bilo više centara za obuku, isto tako i u Nemačkoj, gde su obuku onim Albancima koji su tamo bili na privremenom radu držali upravo ovi profesionalni oficiri. Isto kao što su 98. i 99. godine u Albaniji sa albanskim oficirima obuku držali i oficiri koji su došli sa Kosova i Metohije, koje ja neke čak i lično poznajem. Целата траса од Македонија до Будимпешта е на некој начин не само обележена, туку претходно контролирана. 3 puta su prošli tom stazom, budite ubeđeni. Najmanje 3 puta operativa koja je to pripremala, dakle, Mađari, da kažemo, i sa svojim nekim aparatom za kojim je još uvijek rukovodio Gruevski. Oni su 3 puta prolazili taj put i pronađeno je da su to najbezbednije tačke. Ние не знаеме каде е влегол, дека го правиме ова интервју, не знаеме каде има влезено на територија на Албанија. Значи, може да има директно влезено на територија на Албанија. Tako je. Може пешки. Može takozvanom zelenom linijom, znači preko nekog putića da pređe preko Ohridsko i tako ili dalje. Prespansko jezero. Jeste. Može na onaj graničan premijer na Debar. Ali možno i
Preko Grcije, niko ta varijanta nema zemljanog analiza. To niko ne uzima u obzir, znate, da Možda i Grčku, preko ali Grcije. ko zna. Na kraju mi ne isključujemo, ne treba isključiti mogućnost, mi smo dobili te podatke, ovo su zvanični podaci, tom Albanija, Crna Gora, iz Crne Gore ulazak u Srbiju. I dijel od tih zvanični podaci ili oficijalni podaci može ti... To služba frizira. To može da naravno će služba tako da kaže i ne možemo mi osuditi predsjednika neke države koji će saopštiti te podatke ako mu je služba to servirala. A moguće da je Gruevski veoma lagano iz Bugarske otišao do Kje se Budimpešte. doznaje, mislite nekoš kako to se pravi? I koja je trasata? Na kraju pretpostavljam da je ova trasa koju je predsjednik Vučić rekao da je ona ispravna. Jer Srbija nema u ovom momentu interes nikakav da... Gledajte, ne vlaga vo Srbije direktno. Da, ne ulazi direktno, to je poenta. Zato Srbija ima čiste ruke, on nije došao iz Makedonije, pa da mi kažemo sad, evo mi smo ga čim je došao na granični prelaz stavili pod kontrolu i pustili da pobegne. I pritisak na Srbije je već prvo ogroman. Tako je, pritisak bi bio, pa ne bi valjalo, ja ne bi volao to da se radi. Pa ne bi služba uradila to, BIA ne bi pristala na takvu operaciju, verujte mi. BIA je veke kontaminirana vo Makedonija posle 27. april. To jeste, ali tako je, i sad bi bila, tako je, sad bi to bilo više i previše. I ja sam govorio o tome, mislim čak i kod tebe sam govorio da taj potez našeg predstavnike BIA u Sobranje je bio potpuna glupost i neviđen do sada skandal. Tako da, naprosto, zato je izabrano da prođe praktično 3 zemlje i da uđe u Srbiju i to posle toga nije imala Srbija nikakav interes. Preko Albanije. Da, preko Albanije. Albanije. Koja je zemlja člinka na NATO. Članica NATO, mislim da je tamo i dobio taj pasavan put, tako je dobro. Jeste, i odatle, moram da vam kažem da naši podaci obaveštajni, dakle ovo su neki ovako nezvanični podaci, govore da mađarska ambasada u Tirani predstavlja jedan od odličnih, jakih obaveštajnih centara. Велите, ке се договорат русите и американците? Има ли те некои назнаки дека на овие последни средби помеѓу Трамп, Путин, дека е Ja нешто se договорено? nadam, sad se sprema ovaj susret G8, čini mi se. Da, G8 ili plus Rusija. I već je nagovestio Trump u prolazu pored Putina kad su se posljednji put sreli u Parizu, rekao je vidimo se na G8. To su novinari čuli. Ja mislim da će tamo doći do ozbiljnih razgovora među njima. Dobro, mislite дека ова заминување на Груевски од Македонија е возможно без прекјутна согласност на големите држави како Русија, како Америка, бидејќи Ja mislim da je tu, ja ne znam detalje, да, ne mogu da nagađam, но логиката ваша. ali nešto se tu desilo. Radili su diplomatski kanali. I ono što znam nije na meni da iznosim u javnost. Се не слушај. Ono što je bilo do nas Srba, to je da su srpski četnici garantovali bezbednost Gruevskog dok je na teritoriji Srbije. Што правиме со таа голема Албанија? Mi se moramo tome suprotstaviti, to nam je zajednički problem i ne smemo dozvoliti veliku Albaniju. Ако треба у проценти да ја цените веродостојноста на тој проект, колку може да биде реализиран? Ja se nadam da ne može biti realizovan, ali oni se bore da ga realizuju. E sad, kako da mi znamo unapred hoće li uspjeti ili neće? Имаат ли сила? Зависи и од нас самих. Они најават некаде околу 300 милиони евра кои треба да го инвестираат во ново оружје, претежно американско оружје. Дел од нивните офицери се школуваат и на академии во Турција, значи се школуваат и на академии во Албанија, и на академии во Америка, што значи дека таа војска де факто постои сега на територијата. Никогаш не биле разоружени структурите на УЧК, било вратено некое старо оружје. Меѓутоа постојат, се ефективни тамо. И видите, ќе ги избришите за 24 часа. Што ако не се случи тоа? Bez stranog mešanja, oni za nas ne predstavljaju opasnost. Možemo da ih zbrišemo začas. Dakle, šta je nama opasnost? NATO. Ko nas može zaštititi od NATO? To je samo Rusija. I mi moramo takve bezbednosne ugovore imati sa Rusijom da ta zaštita bude čvrsta, opipljiva. A to nam pruža samo ODKB. И на крај,
за прашањето на сите прашања или тоа што нас не мачи. Не мачи бидејќи 4 години поминуваме низ перманентни политички кризи, низ безбедносни тензии, низ една неизвестна иднина. Значи прашањето на сите прашања, почитувани гледачи, што ќе се случува наредниот период? Дали Македонија ќе мора да го смени своето име? Дали Македонија ќе опстои кој држава? Дали Македонија ќе биде стабилна држава? Интервјуто го почнеме со Војслав Шешел, кој рече дека на 29 и на 30 септември, кој е денот на референдумот, македонскиот народ покажа и помина на тестот на историјата, односно покажа дека е народ кој заслужува да има своја држава и дека сите оние кои го обезвреднува македонскиот народ, вклучително и самиот тој, кој вели дека не постои македонскиот народ, на 29 и на 30 септември мора да замолчат. На 30 септември, кој беше денот на референдумот во Република Македонија, според Војслав Шешел, македонскиот народ го помина и го положи тестот на историјата. Покажа дека заслужува да биде третиран како народ на Балканскиот полуостров. Што Војслав Шешел вели, што ќе се случи во наредниот период? Ова нека биде финале на нашата вечерашна емисија. Ако земеме да гледаме една анализа војно-политичка, значи американски структури се на Косово, се во Романија, се во Грција, се во Бугарија, се во Албанија, се во Хрватска, има меѓународни сили во Босна и Херцеговина. Има некоја руска најава за нивна база во Ниш. Бете, ако сте обкружени од сите страни со американски или меѓународни воени сили, ali NATO se ljulja. Trump je procesao NATO iz temelja. NATO svakog časa može da pukne. Vidite da se Francuzi i Nemci dogovaraju da formiraju evropsku vojsku. Neće Trump sam da finansira NATO. Nemačka izbjegavala potpuno finansiranje. Davala je neki sitan novac. Да, веќе Меркел се повлече од лидерската позиција у својата партија. Jeste. Најави крај на својата политичка кариера. Значи веќе таа конструкција на Европската Jeste, ali Британија излезе од Европската унија. Amerikancima je dosadilo da samo oni daju pare za finansiranje NATO. I oni će jednostavno u jednom trenutku da dignu ruke od toga. Како што Ja i Руси, na to računam. како што русите се откажа од тој Варшавски договор, мисле дека американците ќе се откажат од НАТО во еден момент, бидејќи Pa nije to, прескапо и не им дава очекувани ефекти. jeste, ali nije to isti proces. Добро. Ovamo je došlo do sloma komunizma. A problem je Varšavskog ugovora što je bio zasnovan na ideologiji. Да, но ваму доаѓа до преиспитување на улогата на Америка во светската политика. Затоа и Трамп донесе на власт Jeste, ali да се sad je преиспита улогата. Trump poveo politiku Amerika na prvom mestu. Да. I neće da se žrtvuje za tuđe interese i da prosipa i američki kapital, američke pare, da ginu američki vojnici i tako dalje. I on će, po mom mišljenju, prvo tražiti kompromisna rješenja sa Rusima, a onda će morati da pregovara i sa Kinezima. On samo dva partnera ima na svetu, Ruse i Kineze. Može Indija da preraste u ozbiljnu silu u najskorije vreme. A Europa, šta je Europa? Europa je pala. Ne samo da je u pitanju hoće li opstati NATO, nego u pitanju hoće li opstati Evropska unija. Па бегалската Vidite криза, sad kakva je kriza u Italiji. бегалската криза покажа, господине Шешел, дека Европа е на стаклени нозе. Pa da, Britanija je otišla, Grčka je u ogromnim dugovima, a i Italija isto. Italija neće da prihvati budžetska ograničenja, što je propisuje Evropska unija. На крај, што ќе му порачате на македонскиот народ? Ja prvo želim da makedonski narod bude jedinstven u odbrani svoje otadžbine. Što bude stvar Srba, mi smo tu da pomognemo. Nas ljuti svaki potez prozapadne vlasti u Skoplju, koji je protiv Srba, kao ovo glasanje u Interpolu na Generalnoj skupštini. Ali u Srbiji postoji velika ljubav prema makedonskom narodu. I gde god ste u Srbiji, možete samo pozitivno da čujete o Makedoncima kao narodu. Je li istina to? Така е. Prema tome, to ostaje naša trajno opredelenje. Da pomognemo Makedoniji kako god možemo. Ali, pošto je i nama potrebna pomoć, mi gledamo u velikog brata. Veliki brat je Rusija. Rusija može pomoći i nama i vama. Ова беше емисијата во Центар, јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Ве вечера можете да погледате две телевизиски интервју со Војслав Шешел и генералот Божидар Џелич. За идната недела веќе ви најавивме интервју со Божидар Спасич и вториот дел од интервјуто со господинот Божидар Делич. До тогаш, пријатно вечер Македонија, каде да си?